Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр. Са тӀимил вахт вилик и студияда чи районда пайда хьайи бруцеллёздин азардикай хабар ганва. Къе гьа и темадиз талукь яз чна нубатдин ихьтин элкъвей стол кьиле тухузва. И столдин иштиракчиярни Гьамидин Абдулгафаров, алай вахтунда райондин администрациядин хуьруьн майишатдин управленидин начальникдин везифаяр тамамарзава. Къази Ягъибеков, районрин уртах ветеринарный гуьзчивал тухузвай къуллугъдин начальник, ва Ямудин Исмаилов, райондин прокурордин кьилин куьмекчи. Квез хвашкалди, гьуьрметлу юлдашар. И алатай сефер чаз ветеринарный управленидин начальникди лагьайвал, чи районда кьве чка, чӀуру азар дуьздал акъатай чкаяр чир хьанва. Идан патахъ гьам арадай акъудун патал тешкиллувилин дяве чӀугвадай комитетни тешкилна. И кӀвалахрикай, Гьамидин стха, чаз куьне хабар гана кӀанзава, вуч физвай, алай вахтунда гьихьтин гьалда авазва? Чухсагъул. Лугьун герек я, алай девирда бруцеллёздин азар акъатуникди са жуьредин мероприятияр тухванвазва ва абур тухун хъийизма. Чна руководстводин поручениедалди 25 лагьай майдиз эверна совещание тухвана вири заинтересованный службайрихъ галаз, эверна гьанал представителриз фермерский хозяйстводин, квез чизвайвал, кьве хозяйствода акъатнавазва бруцеллёздин азардин очагар, гьам лагьана хьайитӀа Ибрагимов Герхан совхоздал, маларни чи райондинбур туш, Уральский райондин малар я, ну чи территорияда ава. И КФХ Ахмедова, ЦӀийи Макьарин хуьре ава. Гьабурухъ галаз тухвай совещаниедал Нариман Шамсудиновича вичин теклифдалди создавать авуна оперативный штаб по выполнению плана ветеринарных, санитарных, производственно-хозяйственных, медико-санитарных мероприятий и оздоровления и профилактики бруцеллёза на территории и хозяйстводи. Гьадалай кьулухъни гьар совещаниедал хабар кьазвайди чавайни чун заинтересованный хьана, муькуь координировать ийизвай республикадин органрин и районда кӀвалахзавай маса службайрин кӀвалах координировать авун патахъай, чна гьабурувай хабар кьазва, вуч хьайила кӀанзаватӀа, гьикӀ аватӀа, и докладывать ийизва начальник штабдиз Лад Сабидиновича, первый заместитель главы администрации, начальник штаба, гьада герек хьана хьайитӀа, маса службайризни хабар гана, чи мероприятияр кьилиз акъудун санлай къачуна. Гьанал чна эвернавай тир главврачди центральный больницадин, эвернавай тир и ветеринарный работникриз, гьардаз вичиз къведай, вичиз авуна кӀанзавай поручениярни ам кхьена гана. Къе чна дезинфекция авун патахъай скотопрогонар, прогон, гьаниз письмони гьазурнава, гьамни кхьенва, протокол кхьена, и кӀвалахар вири протоколироватьна, и чи гъиле гьа кӀвалах тухун авазва. Гьа ам себеб яз исятда физва хозяйствойра пересчёт мелкого рогатого скота, крупного рогатого скота. Ахпа и чи просьбадалди хабардар авунва вири сельский поселенияр, хабардар авунва вири хозяйствояр, малар хуьзвай, лапагар хуьзвай, гьана биркование авун патахъай, вучиз лагьайтӀа квез чизвайди я, рекьер гзаф хьанва, машинар гзаф хьанва, с участием безнадзорных животных жезва аварийный случаяр, аварияр, и эхирдай гьа мални ятӀа сада кьилни акъатзавач. Ма гьакӀ хьайила, гьа вопрос гила кьвед лагьай кварталда комиссиядални обсуждатьзава. И гьаниз гьазурвал акун патахъай чна вири чкайриз уже информировать авунва, чаз уже первый абурни хкин хъийизва, результатарни, авунвай актарни, пересчёт поголовья и биркование вопросни чна гъиле кьуна гьа кӀвалахарни кьиле тухуда. Ибур гьа бруцеллёздихъ галаз ва маса ахьтин инсандиз зарар гузвай животныйрин азаррихъ галаз связанный ийизвай кӀвалахар я, вучиз лагьайтӀа чаз шумуд мал аватӀа, гьам гьикӀ хвена кӀандатӀа, гьам гьикӀ выгулдиз акъудна кӀандатӀа чизвайди. Чавай жедай кӀвалахар я, в принципе, ограничительный мераяр авуна, гьам авунва, карантин эцигнава. И маса ахьтин жезвай, ветеринарный службадивай, чавай больницадивай жезвай абур кӀвалахар авуна кӀанзава. Гьабурухъ галаз связь авай, маларихъ галаз, лапагрихъ галаз связь авай инсанар обязательно фена больницадиз, гьана диспансеризация авун патахъайни гьа ихтилатни чи патай хьанвазва, и кӀвалах чи гуьзчивилик ква. Гаф Къази Абдулашимовичаз гуда, вучиз лагьайтӀа гьада и кӀвалахдал гуьзчивал тухузвайди я, вилик пад кьазвай кас я. Къази стха, мад сефер чаз куьне фикир желбун кӀанзава чаз тамашзавай чи районэгьлийрин, гьакӀ чаз килигзавай вири тамашачийриз, маса районрин агьалияр чаз килигзава. И уьзуьрдин хаталувал квекай ибарат ятӀа мад сеферда рикӀел хкин. Ва гьадан акунар, лугьудайвал, признакар, икӀ кьабулзавай серенжемрикайни. Чухсагъул, дуьз ихтилат я, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу тамашачияр, къе чна кӀватӀ хьанвайди, действительно серьёзный вопрос я, дуьз ихтилатар я чна ийизвайбур вири, вучиз лагьайтӀа чи службани гьа халкь авунвайди я, арадал атанвайди я, чна тухузвайди кӀвалах согласно ветеринарный закон о ветеринарии Российской Федерации, вири гьасил ийизвай ва я тахьайтӀа незвай продукция, гьам животноводческий, гьам растительный производство, гьадал чна мукъаят хьана, гьада истемишунар соответствует ветеринарно-санитарным требованиям или нет, гьадал чна кӀвалахизвайди. Гьелбетда, бруцеллёз азардикай рахайтӀа, авазва кьве точка, очаг чаз регистрировать хьанва районда, карантинар эцигнава, гьанал герек тир кӀвалах хозяйствора чна тухузва о ликвидации этих очагов согласно ветеринарно-санитарным требованиям, нормам и требованиям. Гьелбетда, бруцеллёз гьар йисуз обследовать ийизвайди районда, ветеринарное управление этим занимается, подворно обходар ийизвайди я. Ахпа и КФХ-ярни ийизвай тир, гила чна чи цельни я, очаг гьина акъатнатӀа чирун патахъай, исятда ана авай вири кӀвалах гьам я, гьана акъат хьана действительно, лугьун лазим я хьи, ам гьакӀа туш, як гьа хозяйствойра тукӀун только внутрь хозяйства ишлемишдай ихтияр авайди я, продажа рынокда, я тахьайтӀа са маса халкьариз гудай ихтияр авай туш, внутрь рынок, согласно ветеринарно-санитарным требованиям, там тушёнкайриз или колбасные изделийриз, гьахьтинбуруз ахъайиз ихтияр авай. А так свободная распродажа нельзя. Вучиз нельзя лагьайтӀа, ам лугьуз хьи, 70 градус, 80 градус йигай вахтунда микроб рекьизва, са шакни авач, рекьизва, амма анжах чи халкь югъ гатунди я, чими вахт я, къачуна са шишада, са фида чӀурал природада, гьакӀ хьайила категорически ихтияр авач через рынок ахъайдай. Нам гьикӀ лугьуда кьванда, азар ква лагьана, къачудач хьи халкьди, садан лугьудач адакай азар ква лагьана. Буквально на днях совместно чна проверкаяр тухвайди я, амудин стхадихъ галазни по мясным точкам, чна предписанияр гана, чна абуруз гъавурда туна мясникар. Действительно, ихьтин ама районда куьне пака хкана, чаз вижиз гьатзавай, мекик гьатзавай, тӀака гьар заинтересованный, гьа вичин бизнес кьван инсанар кьабулмир садгани, без ветеринарно-сопроводительных документов, без справки са шейни садгани къахчудамир. По этому поводу чна проверка авунвай тир. Гьабурни чна гъавурда тунва гьа патахъай. Вучиз лагьайтӀа чи халкь я, чун я, чна незвайди мад я, чун я начагъ жезвайди, маса жезвач, чи балаяр, чун я, чи халкь чаз садазни. Гьелбетда, са чун са бицӀи начагъвал хьайитӀани гьадаз процесс адан ама еке я. ГьакӀ куьтягь жезвач кьван, гьакӀ хьайила чна вилик пад хуьн лазим я, гьа и кар тахьун патахъай. Гьар са касни чун халкь мукъаят хьана кӀанда, вучиз лагьайтӀа пака чна фена базарда як къачузвай инсанар вири мясной точкайрилай. Гьар са кас гьам яз потребитель, законда гьакӀ къалурнавайди я. Ча любой касдивай ихтияр ава лугьудай, и як гьинай атанвайди я, и местонахождение, прохождение, гьинай гъанвайди я, идахъ сопроводительный документ галани, ветеринарный лабораторияда экспертиза авунвани лугьун лазим я, чна чун бдительный хьана кӀанда, чун халкь. А мясникди им хъсан я хьи лагьана жедач. Гьар са кас вуч заинтересован хьана кӀанда, я за гани, я амудин стхади гани, я чун гьанра алач кьван, гьамиша чаз гьар вичин ежедневный кӀвалах авайди я, гьакӀ хьайила чун сами заинтересованы должны в этом. Мясной точкайрикай рахайтӀа, ана дуьз лагьайтӀа, ветеринарный, санитарный требованийриз почти что заглох жеда точкаяр не соответствует. Гьана чун адаз встречадиз физвайди я, халкь я, жуван са райондай я, инсанар я, яшамиш ийизва чпи, предпринимательством заниматься жезва, протоколарни кхьизвайди я, предписаниярни гузвайди я. Ахпа гьабуру са патахъай гьабуру ам жезвач, а убой производится на месте. А убой производить ийидай на месте ихтияр авай туш. Уже 16 годлай таможенный союздик кат хьанвайди чун, даже 14 годлай кьулухъ. Гьич садазни ихтияр авай туш куьчеда, рекьин къерехда. ГьакӀ чна создавать авун кӀанзава районда убойный площадка. Гьабур кӀвалахидайвал, убойный площадка авачир кьилай акъатзавайди бруцеллёзарни, гьа пастереллёзарни, гьар жуьре хатӀа азарарни. Вучиз лагьайтӀа, ам жезвач, чаз районда ава экспертиза тухузвай специалист, ветеринарно-санитарная экспертиза. Эгер убойный площадка хьайи чаз районда, гьам гьанал къведа 5 часов, гьанал убой ийида, гьанал после авун хьиз кӀвалах, экспертиза проводить кьулухъ ахъайда мясной точкайриз. Азиз стха, са гаф, убойный площадкайрин лагьайла, чи район екеди я, са кьил дагъда ава, муькуь кьил аранда авазва, са площадкадал гьам гъана, гьам кьиле фидай кӀвалах хьиз аквадач хьи? Жеда, жеда, эгер вири вичин ветеринарно-санитарный требованийриз тайин хьайитӀа, гьа чка жеда. Вучиз лагьайтӀа, ну, закон, требованияр гьахьтинбур, ну, ча кьвед-пуд район жедач хьи, хотя сад хьайитӀа, чага гьанал амал жеда, ну. Еке харжияр герек жезва гьа площадка туькӀуьрун патал? Еке харжияр герек къведа, сифтеда за администрацияди, чи райондин главадизни предложенияр вносить авур тир, выделить авуна чил совместно ветеринарное управление, муькуь службайрихъ галазни килигна тайинарна гьа чка, гьана гьа чка авунайтӀа, вири вопросар связанный гьана куьтягь, гзаф, гзаф вопросар куьтягь жеда. Гьа мясной точка стихийный гудайни, исятда чаз заглох жеда, но са более-менее мясной точкайрикай са соответствует, можно сказать, Бабаев Эльдаров, индивидуальный предприниматель, гьада вичи вичиз атӀана къерехди убойный площадкани са авунва. Исятда йикъара зун накь чун килигай вахтунда гьада павильон хьиз специально са чка ийиз, гьа павильон патахъай за районда са шумудра обращаться хьайиди я. Эгер павильон хьайитӀа чаз, гьана жеда къенин як, гьана жеда бакӀади як, гьана жеда говядина, рыба, тушо, вири, колбас, гьана жеда ветеринарный специалистни, никуда урусдалай герек къвезвач садни фин, гьа гьанал халкьдиз гзаф регьят тир. Гила гьада вичи ийизва гьа хиве кьуна гьа кар, кондиционерар, гьабур холодильный устройствояр, гьа арада гьа карни гъизва. А так, основной стихийный бедствие гьа гьанай чаз убойный площадка, убойный авач, гьа вопрос гзаф четинди я. Гьам чаз убойный хьайитӀа, гзаф регьят жеда гьа ибурун вилик пад кьаз. Алатай йисарихъ гекъигайла, гьелбетда, и кӀвалахда дегишвилер гзаф ава. Кьилдин, куьне лугьузвайвал, павильонар хьтинбур туькӀуьрна, холодильникар, тӀве затӀ ацукьун патал и кӀвалахар саки вири хуьрера. Им, са шакни алачиз, хъсан тарифуниз лайихлу кӀвалах. Я Амудин стха, за чиз, куьне чаз лугьуда и нормаяр, алвердин нормаяр чӀурзавай вахтара гьа алвер ийизвай ксариз гьихьтин закондин истемишунар гьихьтинбур ятӀа ва абуруз жаза гунар гьихьтинбур ятӀа куьне ихтилат кӀанзава. Чун, дуьз лагьайтӀа, и халкьдихъ галаз рахазва гьелелиг мецелди. Рахана абуруз дуьз назиданияр гана, лагьана ийизвай кӀвалахар вахт-вахтунда ийидайвал, справкаяр жедайвал гьар са якӀун продукциядиз. Фейи йисуз чна ирид кас жаза гана по линии ветеринарной службы, проверкаяр авуна. Жермеяр эцигна. 10,8. Гилан авунвай чна. Ругуд кас накьни авунвайди я. Административное правонарушение. Гьабур исятда, гьабур более-менее акурла, хъсан тарифдин кӀвалахар авач, но са вучтин ийиз алахъзава Эльдарда гада, вот, муькуь кьил авайди ма. А полностью вири гуьргуьн тун патахъай жазадал чкӀидай туш. Это нужно и районный администрациядихъ галаз санал, сельское поселениени, главы сельских поселений, вири санал объединяться хьана, ибурун точкаярни создаватьна, где определиться хьана убойный пункт ийидай чка. Ахпа гьабурухъ галаз связанный я и ветеринарно сопроводительный документар, гьабур вири гвачир касдивай исятда ихтияр авай туш вообще продавать ни одного грамма мяса. Гьакӏни и мадни лугьузва, и бруцеллёз къвезвайди со стороны гзаф я. Чкадал бруцеллёз акатзавайди я неконтролируемое хозяйство исятда республикада, гьана гъиз кутазва абур, и животныяр, данаяр гъизва. Ибур распространитель я обычно. Они бруцеллёз садан са гьинайтӀани хкатзавай туш, это распространитель среди этих животных привозного характера я. Ахпа бруцеллёздиз вичин карантин установить авурла, гьа местное хозяйствода жезва определённый серенжемар кьабулзава внутри хозяйства. Акъудзавач ана са мални. Исятда кьве хозяйство аватӀа, допустим, ибур гьанал акъвазайтӀа хъсан я. Ана уже успевать хьанвач гуз маса чкайриз. Квез, инсанриз лугьун герек я, гьа къачузвай юкӀуз сопроводительный документар авачир къачун тийидайвал чкадилай. Опасность ава, исятда ни чизвай, исятда дуьнья чӀуру хьанвайди я. Гьа, любой касди гъана, гана хъфиз вичи, садазни лугьун тавуна, пакамахъ атана, инсанар инихъ-анихъ алатдалди, и ветеринарный службаяр чкадал къведалди, гана вичи як хъфида. Ахпа болезнями инсанри тахсир гуда, болезняри, сад абур чаз чирна тахьун мумкин, ам больницада аватӀани, ам по эпидемнадзорда, Гьам садлан чир жезвач эхир, гьам садлан чир, гьам са хейлин вахт алатайвайди я, жилгъаяр тӀа жеда инсандин, суставар тӀа жеда, ахпа обращаться жезвайди больницадиз. Инкубационный период, инкубационный период чир жедач. Ахпа четин жеда. За квез лугьузва, гьахьтин болезняр акъат тавун патахъай чи гъиле авайди кӀвалахар. Эгер халкьди гуьзчивал чпин ийиз, и, соответственно, службайри гьар вичин кӀвалах дуьз ийиз хьайитӀа, гьабур акъатна кӀанзавай туш. Гьабур са факт уже, гьадакай уже акъвазарна кӀанзавайди я, вуж, кто его устанавливается. Куьне кӀевивал гьикӀ ийизва, гьихьтин жеремеяр эцигзава, нел эцигзава жеремеяр? Чна предпринимателрал дин кӀанзава, вучиз лагьайтӀа гьабуру гузвайди основной, гъилелай физвайди гьабурун як. Документар гвач лагьана, тахьайтӀа ам хуьзвай къайдадиз килигна яни? Къайда хуьди, в основном чна проверка ийизва сопроводительный документ. Сопроводительный документ гваз хуьдай, гьам гузвай чкани михьиди хьана кӀанда эхир. Гьелбетда, зак документ гу лагьана, исятда стихийно гузвай къайдада, это тоже нельзя. Чаз ава, суддиз гудай ихтияр ава чаз. Абур, Агалда чна икьван даже. Агалдай чкаярни хьанва исятда. Агалдай лагьайла, абуру гузвани, допустим, чпин нарушенияр аваз. Гьам кьве службаярни ава чаз соответствующие, гьабуруз ихтияр ава гьам полностью закрывать мясную точку. Садра-кьведра чна ийизвани проверкаяр. Предписание, протокол, гьа 1000 рублей протокол гузва ада. Протоколди са шейни туькӀуьрзавач, вичи инсандихъ вичи са тӀимил кьван разум, фикир хьайи, за жемятдиз як гузва, за жемятдиз неси гузва, гъейри гузва, са михьивал авачиз хьайитӀа, чна гьа не соответствует ветеринарно-санитарным требованиям, хотя гьада справка гваз хьайитӀани, чак гваз, и мерайриз физвач ман мад, белки ийиз жеда, и авун кӀанда. Но акъвадай гьалара, гьелбет, чи цел штрафовать авун туш, чи цел чи райондиз, чи хуьруьз къвезвай животноводческий продукция дуьз истемишунрихъ галаз, ветеринарный законодательство кьадайвал атай хьун патахъай чна дяве чӀугвазвайди я, чи ам гьахьтинди я. Чаз и базарни алай вахтунда аквазвач, куь къуллугъда, и лабораториядин работникар садрани аквазвач, я неси ахтармишна, я гьана гузвай маса ихьтин никӀедин шейэр. Гьабур вучиз куь гъиле хьи? Ава, гьана бес за лугьузвачни, чаз районда авайди я ветеринарный врач, специалист по ветеринарно-санитарным экспертизам. Райондиз къвезвай кьван гьам як, гьам ниси, гьам шур, любой животное, гьа кайрилай, верчерилай башламишна, вири физвайди через лаборатория ветеринарных санитарных экспертиза. Абуру гвазвайди, абуру чара гвайди, чун фена килигай, чун, гьадазни хабар авачиз, иногда ихьтин рейдовые мероприятия фейила гвазва гьабурук. А гьам гвай вахтунда чун ксашниз чун на основании ветеринарной экспертизы гьабуру продавать ийизвай чибишер. А гвачир уламар жезва, рекьера машинрай гузва, гьабур чна ахчуз тазва, рахкурзава. Ихьтин тӀегъуьндин уьзуьрар гьар йисуз акъатзавайди яни? И бруцеллёздин? Бруцеллёз ва маса уьзуьрар, сальмонеллёз, там. Гьабур гила икӀ я ман, гьа основной, гьабур исятдани чна эпизоотический расследование дальше, гьам тухвай вахтунда чаз аквазва, патай къвезвай, патай къвезвай основном. И внутри чи районда кӀвалах ийизва, гьар хуьре вичи духтур авайди я, по вызову, по плану мероприятия они делают. Ахпа и патай къвезвайдан и девирни ихьтин хьайила тӀимил кьван кьил кьаз четин жезва. Гьа, тахьайтӀа вспышкаяр гила нет-нет, всё равно инсан авай чкада, мал-къара авай чкада ихьтин жеда. Но икӀа чаз мукьвал сара кьве хозяйствода бруцеллёздин карантин эцигна хьайи туш. Но ихьтин редкий случай, сада малди хкатна, са гьина ятӀани гъана, гьам фена сразу чна чкадал ликвидировать авуна чак, куьтягьзавай тир ман, а же выявляет они, иви къачур вахтунда. Маса районриз килигайвайди я, исятда за кьуд-вад район гвайди я. Гьанра авани и уьзуьрар? Маса районриз килигай вахтунда уьзуьр лагьайтӀани, гьакӀа ветеринарный сопроводительный документ лагьайтӀани, вичи порядкадиз чи район гьабурулай артух я. Чи районда хьиз михьивал, чи районда хьиз къайда, по линии ветеринарии гьелелиг гьанра авач. Гьанра гзаф случаяр авайди я, ан даже ежегодно гьахьтин абур ава, вспышкаяр. Гзаф мал-къара ава. Мал-къара гзаф ава, ма, чна совместно с прокуратурой кӀвалахиз гьамиша под контролем лагьай жеда чи район ава. Биркованиедин патахъай лугьуз кӀанзава за са ихтилат. Ахпа исятда биркованиеда накь Махачкъаладани совещание хьана, гьанал лагьанай тир, вири поголовье. А вуч патал тухузвайди я? Гьа биркование тухузвайди я, статья 2.5 Федеральный закон о ветеринарии чаз от 14.05.1993 года номер 4979-1. Гьана лугьузва: нераспространение заразных болезней животных и выявление источников и путей распространения возбудителей заразных болезней животных, все имеющие поголовье животных подвергнуть индивидуальной или групповой идентификации, биркование. ГьакӀ лагьана чна. Инвентаризация хьайи, отчёт. Отчёт, отчётность жезва, ахпа гьакӀ гила просто чна регьят къачун, и куьчеда жезвани малар? Иеси жезвач. Эверзава, хутахзава, гьа ниди кьил акъатзавач. Акъваз, хкана хьиз яна саниз килигна биркадин номердиз 156, ниди я? Магомедов Алидинди. Момент ина чаз са регьятвал. Кьвед лагьайди, основном я гьазва гьама, основном гьа ам тухузвайди бруцеллёздиз. Для исследования бруцеллёза. Гьадан функция гьам я. Акьван лапагдиз краска, амраскайриз кьиле акъатзавач, физва, стрижкавал куьтягьиз. ГьакӀ гила бирковать вахтунда для вилик пад кьун патал бруцеллёз болезньдини. Гьа, гьам исятда за предписание гьазурнава, Аллагьди гайитӀа, в течение следующей недели чна абур гана, куьтягьда. Гьадан ответственность, ответственный вужар лагьайвалди, лугьузма халкьари, ни жаваб гузва. Жаваб гузва местный администрацияди и личный подсобный хозяйство иесидини. Иесидини жаваб гуда, советдини. Вучиз лагьайтӀа, с них требуется, чна пока протоколар кхьиз хьайитӀани, гьабурал кхьин лазим я, гьабуру отказать авуна, гьабуру вилик пад кьунач лагьана. За са ихьтин предложение ама телевизорда ам къачуна за. Гьабуру лугьузва, чна гьикӀ ийида, хуьр я, хуьрер я. За лугьузва, гьар са поселениедин кьилиз чиз хуьре чпи шумуд мал аватӀа, низ шумуд аватӀа. Гьелбетда, хуьре гьар са кас физ, атӀа Дербентдиз, ана Кьасумхуьрел, гьинал, аптекадиз ветеринарный бирка къачуз кьиле фидач хьи, советди ийида список, гьикьван чпиз положено ятӀа биркование, биркаяр къачуда, ахпа ветеринарный управление специалистри язавайди я. Гьабур чпи планы мероприятияр тухузвайди я гьар вацра чпи. План мероприятияр тухудайла бирковатьна, гьа иесидивай гьа къимет къахчуна, Администрация, эгер администрацияди вичиз гьахьтин къуват аваз хьайитӀа, гьакӀ авуртӀа жеди. Куьне биркаман лагьана, ам еке, багьа, ам яни, процедура. 10 манат я са ама биркадин. Адакай рахадай кӀвалах авач. ИкӀ ава, ама. Исятда заз куьмек кӀанзавайди, естественно, и кӀвалах ийидайди и прокуратуракай, правоохранительный органрикай, и в том числе Госветнадзоркай. Ну, алай девирда вири главы сельских поселений, руководители сельхозпредприятий вири информация гана аялар куьтягьнавай. Гьабуруз биркование авуна кӀанзавайди, в течение месяца кӀвалах куьтягьна кӀанзавайди лагьана, они информацию получили. Ну, исаран чизвайди я, гила чаз гьелелиг кьве хозяйствода, Сайтардан, мад са хозяйствода биркование авуна. Ана, Мадридан КФХ-да биркование. Личный подсобный хозяйствора и кӀвалах лап четиндиз аквазва гьа советрин муькуьбуруни. Инал чи районда авай аптекайриз зур хьанвайди, личный аптекаяр авайбурухъ галазни, гьабур хкана биркаяр чкадални алазвайди. Аламазни гузвайди. Аламазни гузвайди, гьи патахъ хьайитӀани разизва. Единственный вопрос кьилиз акъудун ам герек я ман. ГьакӀ хьайила, са вацралди гила чна эхда, чун тамашда, ийидани ийидачни ман. ТахьайтӀа хьайитӀа, и телевизордай гила чи ван тавурди, белки ийин ийиз жеда халкьари. Тавуна хьайитӀа, куь куьмек герек жедайди я, халкьдиз лагьана авуна кӀанзавайди вични. Тавуна хьана хьайитӀа, предписанияр гузвани, предписаниядин срок истекать хьайивайди я, ана я загани, я прокуратура садгани акъваздач, на основании этого предписания уже автоматически протокол физвайди я аниз. А протоколда физвай жерме, жермедин пулар лишний низ гуз кӀанзава, гьакӀ хьайила абур за умудиз, предписанияр кхьей вахтунда. Ветеринарная служба гьазур я гьа кӀвалах ийиз совместно с главами сельских поселений, так что авуна кӀанзавайди садра башламишна гьа кӀвалах авун я ман. Маса и галкӀидай хьтин чка авай туш. Заз ина лагьайвал чизвайди, чи ветеринарная службади, анал зональный лабораторияди са райондилай ужуз кӀвалахзавай туш, на лучшем счету, но и в том числе физ малариз ивиярни къачузвайди я, гьа и кӀвалахарни и чи ветлабораторияди, и чи ветлечебницади выявить авунвайди я. ГьакӀ хьайила хъсанзавайди вири кӀвалахар. Гьа и биркование эцигунни, инал лугьузвайвал, ихьтин еке проблемный вопрос туш, еке пулунихъ галаз связанный вопрос туш. За тӀалабда вири главы сельских поселений, вири руководителривай, меслят хьана ветслужбадин руководстводихъ галаз и кӀвалах башламишна, и са вацра къене и кӀвалах акьалтӀарна. Накь чун Махачкъалада совещаниедиз эвернава чаз. Ахпа гьанал коллеги хьанва, Министерство сельского хозяйствадани представитель ава, Министерство здравоохранениядани ава, ахпа гьана прокуратурадай генеральный, чи республиканскийдани ава, вири структурайра ава почти что. Гьана ава обсуждаться вопрос, им сад тир, им обязательно хьана кӀанзавай вопрос я. Приказ ава Министерства сельского хозяйства Российской Федерации от 18 декабря 2015 года номером 648. Все обязаны перейти на электронную систему сертификации с 1 июня 18-го года. Им лагьай гаф хьи, вири организацияр, независимо от форм собственности, гьабур КФХ-яр, гьабур индивидуальный предпринимателар, гьабур даже школаяр, пищеблокар ава хьи, тӀуьн гуз гьана, детский садикар, больницы, вири переходить хьана кӀанзава, гьабур вири зарегистрировать хьана кӀанзава программа Меркурий лугьудай шей ава гьана. Вучиз лагьайтӀа уже мекьи къалай кьулухъ гъиле справка кхьидай ихтияр амач, занимается, всё забирает. Только через электронный система, электронный ада физма. Всё. Гьабур чаз кӀевелай кьунвайди я, виридак заявленияр ацӀуриз, чна авунвайди я кӀвалах, почти районда авай кьван школаярни, детский садикарни, вири, что связано с пищеблоками, гьабуруз ганвайди я чна. Ахпа гила исятда килигна гьа инал местникризни чна гьакӀ лагьанвани, гьана верчер гузвайбур. Гьабуру пока мекьи къалай фена хьиз сопроводительный документ къалур лагьайла, кхьизвай затӀ амач хьи, через электронный хьана кӀанзава. Гьабур исятда эгер гьаниз заносить тахьайтӀа, ахпа чак абур заносить хъжедач. Исятда чаз вахт ама, ахпа абур фена кӀанда Махачкъаладиз, гьана са шумудра физ, хтунар, гьам тахьун патал халкьдин элкъвена за лугьузвайди я, обязательно, има министерстводи, премьер-министрди кьунвай указ я, ида вини кьилихъ авай протокол совещания у заместителя председателя правительства Федерации Дворковича акъуднавай гьам я, на основании этого. ГьакӀ хьайила чун вири переходить жезва с 1 июня на электронные сертификации. Ахпа пака и хьана, а хьана лугьун герек къвезвач, штрафар гзаф чӀехибур я, юридический лицайриз от 100 до 200 тысяч идёт, должностные лицадиз физва от 50 до 100, физический лицайриз физва от 30 до 40 тысяч, юлдашар. Ибур пака чак требовать ийида, пака чак сертификация авачирла, ам авал гьана жезвайди туш, это все данные Москвадиз хъфизвайди, Москвада они сверяют, проверяют. Гьана чир жезва Кьасумхуьруьн, Сулейман-Стальский районди шумуд справка ганватӀа, шумуд як фена, шумуд ам фена через рынок. ГьакӀ хьайила гьабур, гьана чуьнуьх жедай са шей авач, пака чакайни, садкайни кьадай чка жедач. Ина заз просто перечислять ийиз кӀанзава, чун вири кхьенвайди: предприятия общественного питания, кафеяр, банкетные залы, предприятия по торговле, килигни, гастрономы, продовольственные мясные магазины, предприятия хранения животноводческой продукции. Ва гьакӀ ина кхьенва детские садики, школы, больницы, даже абурун кваз, эгер лечебный чаз абур аваз хьайитӀа, чаз ава кьван кпулитар, гьабурузни авунвайди я. Даже лугьузва 60-ра создавать ийизвай и лагерар авачни, гьабурузни герек къведа лугьуз. ГьакӀ хьайила, гьуьрметлу жемятар, гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу карчияр, предпринимателар, пака чаз ван хьана, чаз чир хьанач лугьумир, за Меркурдиз вири обязан чун входить хьун гьа программадиз, вучиз лагьайтӀа квез регьят я, куьне гузвай продукциядиз документ. А ветеринарный управлениедиз кӀан хьайитӀани квез адаз гуз жезвач, вучиз лагьайтӀа через Меркурий идёт, а Меркурийди ви тӀвар авачиз адаз гуз жедач. Амукьда. ГьакӀ хьайила тӀалабун я ам. За са кьве гаф ава лугьуда. И ветеринарный управление авайди чаз. Ну, соответственно, гьабуруз гзаф гуьзчивал кӀанзавайди гьабурун. По всем сельским поселениям гьабур чна специально чна представление организовали насчёт биркования. Опоздали мы, чуть опоздали с этим, давно надо было это сделать. Но в настоящее время это нужно, это пробел закрыть, чтобы все знали, что дальнейшие действия будут караться соответственно законом. И лишние, вот это махинации с этими справками не получится, не получится, потому что электронно ввели таким образом ограничения по таким делам. Все должны регистрироваться в этом, как его, Меркурий, да. Меркурий, это портал специально для этого придумано. А дальнейшие, если какие-то возникнут вот очаговые мероприятия, будет нести ответственность сам хозяин. И это, как его, ему уже было запрещено его продавать, только ликвидировать в установленном порядке. Изымать, да. Другого выхода нету. И ещё момент есть, вот инсанри малар рекьизва, рекьиз кутуз чилик. Это категорически сейчас запрещается. Это обязательно нужно это вызвать ветслужбу. Конечно, узнать причину. Отобрать от него анализ, причину выявить, потом вызвать ещё одну службу, как его, и направить его на биояму, у нас есть же районы. Геотермическую яму. Потому что иначе, опять же, заразные болезни распространятся в природе, как бы, с растениями, с водой и всё. Чухсагъул, гъавурда кьуна, чун куьне лагьай ихтилатрин гъавурда кьун, за чи тамашачиярни и кӀвалахдин важиблувал анламишда, йис йисандавай югъ къандавай ихьтин истемишунар векъи жезва, ибур вири чи хатасузвилиз, чи хатасузвал таъминарун патал, продовольственный безопасность лугьузва, гьам таъминарун патал авунвайди. За чиз, чи вири агьалийри кӀвалах дуьздаказ кьабулда. Квез къе и чи передачада иштиракунай чухсагъул. КӀвалахда агалкьунар хьуй.